Blaženi, milostivi, jako ti pomilovani budut. Pomjani nas, Hriste, spase mira, jakože razbojnika, pomjanul jesi na drevje, ispodobis jeh jedine šedre, nebesnomu carstvu Tvojemu. Blaženi čistim srcem, jako ti Boga uzrja. Sliši, Adame, i radujся со Evою, jako mnaživi prežde oboju i prelestiju zem vas pljeniki, krestom Hristovim upraznisja. Blaženi mirotvorci, jako ti sinove Boži narekucja. Na drevje prigvožden bil, spase naš voljeju, jaže od dreva kljatvi Adama izbavil jesi. Vozdaja jako ščedar, ježe po obrazu i rajsko jeseljenije. Blaženi i znani pravdi radi, jako tjeh je carstvo nebesno je. Beznačalna ja Trojice, nerazdjeljeno je sušestvo, soprestolnaja jedinice, jedino česnaja slavoju, prenačarno je jestestvo i carstvo. Spasaj iže vjeroju, vospjevaju šitja.